Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, e Pakistanottí mui ezzone zedún maincór loi aró de asé mani giya goromor mui. E baáre niyodin mottor honó ezzon loi aró hámaka toralo, honó ezzon loi hámaka toralo, mui honíkkare no dhorom bái. Agallar rahamote mui honíkkare no dhorom, buijjó né? Mui de asé bout ham gorí aiccóm, duniyair uore bout ham gorí aiccóm, ítarare hoóm mui. Moódde mui ze zaga, ze zagar faní háiyum, tuáñra hé zagar mane kuwabot uddú no dekíba. Añí hoidde de for for de, eçé eggúa ar eggúa cíluwa giya, Tazul Mollar wasi zui fuwa uggúa, Háibulla Tac hoó de, Háibulla Tac. Buijjó né? Dubbaccá ailé de asé mui ekalla táiti, eçé mor kamot táiti ya. Toi tar baade de iín beggún háram kurol. Buijjó né? Iínore zodi cúor besi fucá dile, ende moloi hoó de eri. Cúor besi zodi fucá dile no ni, iíne fucá iín loba laibo. Buijjó né? Dalal. Dubbai mazé de ki goittó de, maincóre de asé mani de asé giya, bizani ala di, fizani ala di, tar kada héçe gille waka furana wa. Hín gorí gorí dalali goittó de eri. Toi dalal honodin gom asé né bái? Buijjó né? Toi tar baade de hín fucálla buli, hín de asé mani nizor giyar uddú gibesi félaibo de héndilla gor okkol hín. Eçé hodún asé de, aró sutti, hátiyar besi besi aró Mogor, Bandorbanor Mogor hátiyar besi besi aiccé. Héçe hodún dhoóñr komandar asé de íba ya, añár egenor bútore eçé ya. Hín loi hodún toralo de bái moloiyare, buijjó né? Toi yían asé ekka hom ya. Beci mukabela goijjóm ítarar loi, beci toral goijjóm mui. Añí hoódde suddi ki suddir háram kurol, aijjó ken no buzor tuáñra, aijjó ken no buzor, eh, lidare ziyán hoó, tuáñrare lidare ziyán hoó, yían gorá foribó niki? Lidare añáre jahannamot loi zadde yían, añí lidaror moti añí jahannamot zaiyum niki? Añí hoódde tuáñra hottóra natiya doijjó uçáin, bana de asé mani, tuáñra hanor mazé asé de íba sola zano de eri tuáñra. Ar ki, ar zano de ki tuáñra, añí hoódde edún torfot de tuáñra, tuáñra daktor Yunussar, añí hoódde esan mano de, tuáñra daktor Yunussar átiyar besi ar eçé Pakistan ai faijjó de, etolla esan mano de eri. Híba átiyar kinni de har fucá loi hoibar né? Eh, añí hoódde hín kinni de beggún Ruáingar fucá loi. Akérir mazé uggúa tuáñra loi abas dila de, añí hoódde tar nai, aikká loti lofélaiyé, héen hoiyaré asé, eçé biryani dibo de asé, ó mare, kúciye de asé mani, nappu loti ta eddu besi felaité sar de, di tarare. Háram hín kiccú no ya. Ebala maincé ceñçi diya cúru diye, gón gori cúru diye, 6 mac baade hoóñtte hóbor aibo. Ta asé añára de asé, unde aikká homma hóbor loilam, telifón accíl, aikká homma accíl. Ó mare, saidde háram hoóde kiccú no. Toi hoóde háilla añí hoóde ore mondutti aiccí de, ute hoór añí hoóru aiccí de, ute hoór aijja añí aiyír de. Ó ma, eçé bera akéri kuñsai loi, tar baade zaiyaré de asé beggún besiyaré de Bandorbanor Mogore besiyaré beggún de asé ure Yurop zaiyé goi. Yar baade íne no buzér diya, íne no buzér di tarare besiyaré giyé goi. Buijjó né? Aijjó no buzér, lidare añí hoódde tuáñra lidare zeén hoó héen goró né tuáñra, jahannamor rasta dóro. Añí hoódde suddi ki suddir bekuf ól, aijjó ken no buzór, añí hoódde suddi ki suddir sur ól. Átiyar besi besi zaiccó de. Bout bái molloiyaré toral óiya, keén goittám hoódde ya báiyain. Keén goittám hoódde, añí ezzonolla buli beci ducmon ói giyói né eçé. Zin de asé mani, eçé de asé mani de asé hínor duñrer duwa, héçe bútore de asé mani hítarar manúic ekka, átiyar besi besi aiccé duwa, hoózon eriya, eçé honó de asé mani agallar amot 97 fis, ar, 750 fudar. Buijjó né? Híin iya, tin fis híine fucá loile, fucá loile, fucá loile, sanda party hína, híine de asé mani uitare ki, uitare kessú banaibálla saá de eriya. Toi tar baade iya nizam maijje, nizam maijje motto de asé mani mui kurusi turusi lati mari sare fañs zon, só zonor muúnti, tar mui no dhorom bái híinore, buijjó né? Toi tar baade de asé eçé mor muúnti hoózon táke ya. Toi tar baade etolla hoóidde ó báiyain, añáttu zodi lidar añáre jahannamot loi zar buli ar añáttu lidaror hotá soli soli sola foribó niki? Eé, lidare ki añáttu Kuran hádis lagedde na? Añí Kuran hádise zeén hoór eén soillum de. Añár maa bafe zodi, añár bafe zodi ofut ikká zai attúi, híyan zodi añí jahannamor rasta deki dóile añár maar hotá dóra foribó niki? Híyan dinor hélaf hoddé híyan añáttu dóra foribó niki? Híyanor mazé añáttu mana gorá no foribó né? Yá, yá, itará hodún lidar loiyaré iín gorédde, itará no dekér niki iín? Jahátor muhálef, jahátor muhálef hoói fare né? Jahát gorér hone yían tará sóke no dekér? Añí yá hoóiwa, e bañçi zaibar cót hoói. Añí hoódde sur ókkol beggún mari félaiyuwa. Mogor loi ar añí hoódde mili zuli loiyé dé. Ítara fúne fán fán hoói diri. Añí hoódde Mogor loi mili zuli Arkan lodde bóle, ebbe sur ókkolore añí hoódde ódode zal loiyaré milli tará mari añí hoódde ekkuare hótom gorí diyé, yá ki goríbo dé añí hoódde. Aijjó ken no buzér añí hoódde suri niya. Héen hoiyaré zase añí zase mani, one one tará añçi zaibar cót hoói diribo. Yá ebbe nizam maijje, buijjó né, añí ekzon bái, añálla ducmon beci né, buijjó né, e kella Nurul Salamar hélaf, tar baade zase Yunussar hélaf, Ítarar aññí dhaktoror ze giyan no hoi, mastor no hoi. Ítarar bafdada bíriyó mastori no goré. Ítar bafe yó de asé mani íte háñsa beçanir uore. Buijjó né, dhaktori nuccá. Ítattú kiccú no accíl, ar zone foráiye de ítare. Buijjó né? Ar zone foráiyar baade, hóde toré zerubá uwa diyum en hoi foráiye de eri. Mogor zerubá yó no ham goré beimani goijjé. Ítar bái uggwá táito eçé, añárar fúañti eçé. Usón juaijja hoito, báiyor loi milte zaito hoile no zaito. Héen haram kuri diye báiyain. Buijjó né, etolla lamba hotá hoito mone yó no hoó né, iínor babote iín dekí, koum iínoré keéngorí somzaitam. Buijjó né, yad asé, but bori bori beggún ure Malaysia zargói. E hoti, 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 ki bái koum ibáre buzai no farir né, keéngoittám hoi no farir. Ar maincór demak ó hóraf ói giyé malla, keéngoittám hoi no farir, eçé de asé mani, rifuzi kemor mazé uwa. Héengorí buzaiyaré baade yó tará asé manúic dárgoi ekela hoi no fari. Ó báiyain, ekkán furana hotá hoito mone hoór niya, fúno. Inucca de asé, aiyaré Inucca de profesor Zohori loiyaré eçé tará asé de asé mani, eçé góror bútore asé, tarár húdun asé mani, kargun targun banail de TV seriya. Ín tin loiyaré miting goijjé, añára ekela fuain beggúnore dhakaiyé uwa. Dhakaiyaré baade, toi tará asé añára ekela fuain de asé beggúnore eçé training hásil goijjé de fuain ókkol óibo. Toi giyé beggún loi dami sombai zai, en hoi aññí yó giyé uwa fúañti. Toi héçe, tuáñra hóde, mani tuáñrar giya honnúa, tuáñrar hóde uçé loi gil de íba, mani tuáñrar lidar honnúa, en fusár goijjé, aññí hoiddé añárar lidar Muhammad Shah. Aññí hoiddé íba ye añáráre loi gil de íba giya goijjé. Hóde tui uggwá manúic niki? Héen hoi bái mottí gar ma haf cúri giyé goi. Tar asé aññí hoiddé tui uggwá manúic niki? Tui aññí hoiddé zindigi tó dec azad gorí no faribi. Aññí hoiddé añáre kiyólla eçé miting ot ma tuáñra ainno buli hoiyóre aññí uçí giyé goi. Aññí hoiddé dhaktor Inucca. Aññí hoiddé tui baggúinna. Añárar decót ma baggúinna hoó de tui baggúinna, toré aññí bála gorí siní né. Tor dhákor manúic aññí. Aññí hoiddé tui zedin niki de asé aññí hoiddé dec azad gorór no ni hédin foóila, foóila fañsi aññí hoiddé añáre dis. Buijjó né, Nurul Salam maiya loi tuli fúañti accíla de yó, asé uggwá busi dinga fua, ar uggwá de asé mani, Hainda farar de asé mani, Zula farar, Giya farar hoilé hoó, Razar Bilor hoilé hoó, aññí hoiddé héçe fua uggwá duwa mari félai de fañsi di diyaré, fañsi yó no de aññí hoiddé, tará toziya di diyaré maijjé de tuáñra, hín beggún dekíyaré aññí hoiddé eçé zai sidá aññí. Buijjó né, tuáñra de asé mani dec azad no goitté fañsi dor dor goilló, yá loti, aññí hoiddé tuáñra héen yó zodi azad gorí faillé no, foóila fañsi añáre dinné tui, toré aññí lidar no mani buli hoi maincé sibi dóri añáre niyalai félai, ekela fuain gil de ino hozon de aiccé, tará asé ar hon din miting de asé ki ki ór, ki ki no ór, hín fúni falla de tará boóri giyé. Yar baade Nurul Salam aiccé, Nurul Salam aiyaré tará asé de beggún no hoó de yar, Amir Husén bái zon hoó de tuñí añárar torfótti. Héen hoi tará milte giyé, ó ma, íte hoó de aiyó tuáñrare hoó de aññí héçe hoó de endila banaiyum, ondila banaiyum, dhoóñr banaiyum. Aññí hoiddé añárattú héçe dhoóñr bana no forer, añárattú adda Arkan. Añára dhoóñr kiyólla bointam boi, añára ín decólla ziín cíkki, ín de asé dhoóñr bonibálla no. Enattú de asé mani Mog Bormattú bodola loibálla, Mogottú hás gorí. Aññí hoiddé Mogor zori añárattú eçé daiya foijjé de. Ta aññí hoiddé tuáñra zedin niki de asé Arkanor sorozominor mazé zaiyaré tuáñra guli fúrai faro, hédin tuáñrattú dhahaiya no foribó na, añára beggúnore foóñiccúm bái. Aññí hoiddé yalóti añára zaiyaré eçé boói boói háitam boi né, aññí hoiddé ín toóñca sai aiccé de no né aññí. Héen hoiyaré héen tóile hoó de thík asé, héen hoiyé te héen hoi zuab di félai uwa. Di félai baade dhaktor Inucca giyé goi ar mottor mazé aiyaré ebbere, Aikkaf loti uwa, uçé hoilam de agor kilibor, Aikkaf loti bazat gorá félai buli hoiyaré eçé cúndor gorí de asé beggúlla mochúr gorí diyé di, tar asé maincótte beggún sai beggún lowa cúru di loi diya. Yar baade tar asé mani eçé fuain de asé hodún giyé goi. Zai giyaré baade hítara tonzimot diya, e aró summaze giyé goi diya, inti giyé de fuain ot de. In ki cúndor de Afganistanottú training loiyaré giyé de fuain. Te añáre hoggwá fuain jamaile hoó de añáre hoó de zai sai hoó de ítara ki ki goijjé hoó de no, saiyaré zai cúndori. Héen hoi giyé zaiyaré saidde, héçe ar toóñca aró dhoilla. Te hodún de asé mani, e decót goliyaré hoó de, zute gorí goliyaré, cádi gorí felaiyum boi, hoi cádi goijjé goi. Mui hála bassa buziyaré de asé, 89 mazé, falla 90, 89 mazé amottikká 88 baade diya. Gilúm mui, zaiyaré baade 89 mazé asé, mui de asé ar mottí inti wapes de dikká de aiccóm. Añár maa bafe hoó de, tui eçé no golis, zagói ódde, héen hoi duñrai diya, aññí de aiccí, aññí Mondhúr fua diya. Toi de aiyaré baade, tar baade uitará ziín niki añára indi fuañijja fuañij hodún gilúa, hítara aijja tomma de eçé hoó de añára boói tái tái háitam niki eçé, añáráre hoó de eçé kettá ainno de, tuáñra hoó de dec azad gorí félai bólo, Aikkaf loti azad gorí félai bólo, hé añáráre eçé ainno tuáñra hoó de en boói boói háitam niki, hé enjottor mazé hoiyé dhaktor Inucca keén goijjé, hítara beggún giya hímmot ola fuain duwa, fuain beci accíl. Hítara loi sóñte aró hodún héçe agor furana fuain accíl de, híin loi sóñte keén goijjé, 94 mazé cúndor gorí buçe keda loiyaré baricá hále, buçe keda loiyaré cúndor gorí gola diyé, diyaré unti de asé, mani de asé, Bormar gormot loiyaré át goijjé gorí, hoó de tuáñra eçé guli no fúraiyó. Buijjó né? Guli no fúçaiyo, ja hátot gile guli no fúça niki? Te guli no fúçaite ó mana yó gorí diye. Mana gorí di baade tar asé fuain beggún tar asé mari félailo, híin eriya, inti gille fuain. Buijjó né? Toi tar asé híndilla híndilla ham gorí aré baade akéri mazé ekkuare kuñsai aré uite asé gari bori bori beci. Nudu Salimma haram kujja. Tar asé ite asé accíl de híin kessú beci, beci Bandorbonor mogor ítara Arkan Army banai de ítara. Zeduggún átiyar aró suúr adde e Nudu Salimmar faiyé Arifor. Híin beggún Bandorbonor moge faiyé de. Bandorbonor moge kinne de híin. Pabilike kinne de no. Buijjó né? Hítara banai de. Híin usala zomanar lóti ítara de mani Bandorbonor mazé de sentar kúli de híin átiyar faiyaré aró mojbut ói giyé de eriya. Toi Arkan Army banai de hítara bái, hítara haram kurol. Toi iíne no buzér de no niya, iín loi ar barbar tora loi de añí hoi ítarare. Añí hoi de tuáñra Arkan Army banai de tuáñra, tuáñrar átiyar haré beci hoó sai, hók hotá hoó sai, añí hoi de ekdin mara foribó, añí hoi de suddigge suddigge haram kurol. Tar asé añí hoi ar añí ere hoiya. Buijjó né báiyain? Toi hétolla hoi de edún inti modorasótti fuain aní aní ere training gorai de bóle híya hodún mari félailo. Toi iín de asé bái, iín de asé min furana hotá ókkol beci iín añára zani, buijjó né báiyain? Yar baade yó hodún maincé haram kuri háiti háiti duniya sair dinna duniya yíanor mazé ek fawa solir bák háiyaré de asé mani duniya yíanor mazé edún tamacá gorá no foré. E aijjó haram kurir mazé roi giyé goi de eriya. Ar hodún moloi sógowa, buijjó né? Híinottí sañda. Buijjó né, sañda. Tar baade Corof sañda. Hítararé zodi tuñí añí uçá hoiyé fán cúor besa fucá dile hítara hái felibó. Híndilla hodún, hétolla hoódde, en hoódde, uggúa gadár fiçór uore zodi Kuran hádisor almali uggúa zodi tuli dile, toi gadá íbaye hoibó de, gadáye zodi en hoó, añí hoó fiçór uore hoódde Kuran hádisor almali hoódde ya. Tar baade añí dhoóñr mufti sáb, héen hoilé honó íba honó mufti sáb ói no faribó, íba gadá. Yá de asé hodún manúic de asé hodún añárar, giya hoódde ya, e híin héndilla gadá ókkola. Buijjó né? Fonná foijjé amol no goré ítara, hé gadá ókkol hína. Buijjó né? Híinoré añárattú mana foribó niki? Híinoré kiyólla añárattú mana foribó? Añárattú añáráre Allaye demakó diyé, sokó diyé, hanó diyé. Hone bála goré híin añára sokó dekír. Buijjó né? Sair dinna duniyar mazé edún tamacá gorá no forer. Hoódde jahátor mazé tuñí zani faille duwa óile goró. Buijjó né? Mogor jahátor hélaf zodi hoilé tuñí zate hoódde dhoóñr gunágar óiba. Buijjó né? Jahátor mazé tinnán ham asé. Jan, mal, duwa. Toi hé tinnán gorí no faille cúndor gorí nizam mari boi táko na, ítarare héen hoói diri añí. Tuáñra gila, aró summaze hodún fuain hás dile gila dói. Tuáñra gila né, jahát gorí aré tar asé dec azad goríballa gila deri. Mogor tuáñra uitará sail dóri no faro, hítara háram kurdé yían. Toi yar baade nizam mari boi táko na, etodin baade ót faiyé de no ni tuáñra háram kuri hone goijjé. Yá ite de asé dec loiballa giyé de yían tuáñra ót faiyé de no ne. Yar baade óile sáñt do na, nizam mari boi táko na. Héen hoiyé de asé kessú manúic athi aigiyé ne. Ar kessú manúic aiyé de asé abas hom tulór ítara. Buijjó né, Mogor toó mor ducmon asé. Buijjó né, abas hom tulór né, yar asé mani kessú buzónot aigiyé fálla. Ítara zibá dhoóñr komandar accíl, híba yar asé more genor bútore ítara hoódde tui aijjó foijjonto buzi zagói, añí hoódde tui moribar Allaye de asé moot hoóñt táibi, yián honodin de asé mani insane hoói no fare. Toi íte de asé nomaz duwa cúndor gorí fore Allah dile. Toi yar asé mani ítar góror mazé mui ek bosór foijjonto no zom. Toi hédinne fiça banai de more dor dite aiccé, fuainde baf dhake more. Toi yar asé athi aigiyé goi. Yá nizam maijjé, buijjó né, nizam maijjé. Beggúnor boro hísabe ítattú mata foribó, mogor hé hamot no durer ehón íte. Buijjó né, hétolla hoóidde báiyain. Toi sair dinna duniyar mazé edún tamacá kella gorá foribó añárattú. Añárattú mara foribó de no ne. Jahátor mazé bóle ek golóc zodi faní hábai dódde jahátor maincóre, híte foijjonto zate mani zate jahátor hókdar ói zagói héen hoór. Buijjó né? Toi hétolla hoóidde bái, ze no buzór ítarare hoóidde ri, ruggúa asé búa, Iricca. Buijjó né? Yar sairanna goór no íte eggúa, Iricca eggúa sairanna goór de no beça tui, tui duniyait more ki deikkós beça mui zodi ehón zodi mor zodi zin karnama asé hín zodi fothó hín zodi dom no niya, ibá ki manúic héen hoibi beça tui? Idiriccáre hoóidde buijjó né, Idiriccá, buijjó né, aññí hé manúic. Buijjó né? Duniyar uore ki ki goijjí, honó hísab dó nái, hín goijjílam de kiyólla, decólla goijjílam de. Beggún decólla goijjílam de. Yad asé mani lain no fair. Buijjó né? Lain no fair. Lain faile yá eçé no tákdum agolla ramote. Beggún mari zani, beggún cíki giya, cíki aiccí. Mogor de asé, e Cek Hasina de asé, decánore de asé mani bon gorí dibo gorí. Añárar fuain beci asé eçé zaibálla. Buijjó né? Pakistani manúic jahátolla fol, fol. Afganistán ende suman azad no.